Bayangkan kalau bahan dapur yang hampir setiap hari kita iris dan tumis ini ternyata menyimpan segudang khasiat luar biasa untuk kesehatan tubuh. Bukan cuma bikin masakan jadi lebih sedap, tapi juga berpotensi membantu menurunkan kolesterol, menjaga gula darah, sampai memperkuat daya tahan tubuh. Ya, kita sedang bicara tentang bawang merah. Banyak orang menganggapnya sekadar pelengkap bumbu, padahal di balik aromanya yang tajam, tersimpan senyawa aktif yang sudah diteliti dalam berbagai jurnal ilmiah. Di video kali ini, kita akan membahas secara lengkap 10 khasiat dan manfaat bawang merah untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami. Kita akan kupas kandungannya, bagaimana cara mengonsumsinya dengan benar, dosis yang aman untuk anak, dewasa, dan lansia, sampai cara menanamnya sendiri di halaman rumah. Jadi, pastikan tonton sampai selesai karena informasi ini bisa sangat bermanfaat untuk Anda dan keluarga. Bawang merah atau Allium cepavar. Agregatum mengandung berbagai zat aktif yang berperan penting bagi kesehatan. Di dalamnya terdapat flavonoid seperti quercetin, kaempferol, dan antosianin. Selain itu, bawang merah juga kaya akan senyawa sulfur seperti alisin, diallyl disulfide, dan S-allyl-cysteine. Kandungan lainnya meliputi vitamin C, vitamin B9, folat, kalium, serat, serta antioksidan kuat yang membantu melawan radikal bebas. Quercetin dikenal sebagai antioksidan dan antiinflamasi alami. Sementara senyawa sulfur berperan sebagai antibakteri, antivirus, dan membantu menjaga kesehatan jantung. Manfaat pertama, membantu menurunkan kadar kolesterol. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa kandungan quercetin dan senyawa sulfur pada bawang merah dapat membantu menurunkan kadar kolesterol LDL atau kolesterol jahat. Dalam jurnal yang dipublikasikan di Food Chemistry dan Journal of Nutrition, disebutkan bahwa konsumsi rutin bawang dapat membantu memperbaiki profil lipid darah. Senyawa sulfur bekerja dengan cara menghambat sintesis kolesterol di hati, sementara antioksidannya mencegah oksidasi LDL yang berbahaya bagi pembuluh darah. Manfaat kedua, membantu mengontrol tekanan darah. Kandungan kalium dan quercetin dalam bawang merah membantu melemaskan pembuluh darah sehingga tekanan darah lebih stabil. Penelitian yang diterbitkan dalam British Journal of Nutrition menunjukkan bahwa quercetin dapat membantu menurunkan tekanan darah pada penderita hipertensi ringan hingga sedang. Ini menjadikan bawang merah sebagai salah satu bahan alami pendukung terapi hipertensi. Manfaat ketiga, membantu menjaga kadar gula darah. Senyawa sulfur dan flavonoid dalam bawang merah berperan dalam meningkatkan sensitivitas insulin dan membantu mengontrol kadar gula darah. Beberapa penelitian eksperimental menunjukkan bahwa ekstrak bawang dapat membantu menurunkan kadar glukosa darah pada penderita diabetes tipe 2. Meski bukan pengganti obat medis, bawang merah bisa menjadi bagian dari pola makan sehat untuk penderita diabetes. Manfaat keempat, meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan vitamin C, antioksidan, dan senyawa antibakteri alami membantu tubuh melawan infeksi. Bawang merah secara tradisional sering digunakan untuk membantu meredakan gejala flu dan batuk. Senyawa sulfur di dalamnya memiliki sifat antimikroba yang membantu melawan bakteri dan virus. Manfaat kelima, membantu melancarkan pencernaan. Serat alami dalam bawang merah mendukung kesehatan usus dan membantu pertumbuhan bakteri baik. Selain itu, bawang mengandung prebiotik alami seperti inulin yang membantu menjaga keseimbangan mikrobiota usus. Usus yang sehat berperan besar dalam menjaga sistem imun dan metabolisme tubuh. Manfaat keenam, bersifat antiinflamasi atau anti peradangan. Quercetin dalam bawang merah dikenal memiliki efek antiinflamasi yang cukup kuat. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa senyawa ini membantu mengurangi peradangan kronis yang berhubungan dengan penyakit jantung, diabetes, dan gangguan metabolik lainnya. Manfaat ketujuh, membantu menjaga kesehatan jantung. Kombinasi antioksidan, efek penurun kolesterol, serta kemampuan menghambat penggumpalan darah membuat bawang merah berpotensi menjaga kesehatan jantung. Senyawa sulfur diketahui
dapat membantu mencegah pembentukan plak pada pembuluh darah. Manfaat ke-8, membantu menjaga kesehatan tulang. Beberapa studi menunjukkan bahwa konsumsi bawang secara rutin berkaitan dengan peningkatan kepadatan tulang, terutama pada wanita usia lanjut. Kandungan flavonoid dan antioksidannya membantu mengurangi stres oksidatif yang dapat merusak jaringan tulang. Manfaat ke-9, membantu meredakan batuk dan masuk angin secara tradisional. Secara turun-temurun, bawang merah sering ditumbuk dan dicampur minyak untuk dioleskan ke tubuh anak saat demam atau masuk angin. Kandungan senyawa sulfur dan efek hangatnya membantu memberikan rasa nyaman dan mendukung proses pemulihan. Manfaat ke-10, membantu sebagai antibakteri alami. Ekstrak bawang merah dalam beberapa penelitian laboratorium menunjukkan aktivitas melawan bakteri tertentu seperti E. coli dan Staphylococcus aureus. Ini menunjukkan potensi bawang merah sebagai bahan alami pendukung kesehatan. Untuk cara konsumsi, bawang merah bisa dimakan mentah sebagai lalapan, dicampur dalam salad, atau diolah menjadi bumbu masakan. Untuk tujuan kesehatan, konsumsi mentah dalam jumlah kecil lebih disarankan, karena beberapa senyawa aktif seperti alisin lebih stabil sebelum dipanaskan. Namun, jika tidak kuat dengan rasanya, bisa ditumis sebentar agar kandungan nutrisinya tidak terlalu banyak hilang. Bisa juga dibuat infused water dengan irisan tipis bawang merah yang direndam dalam air matang beberapa jam. Oh iya Sobat Sehat, kabar baiknya sekarang kamu sudah bisa pesan via online shop. Produk bawang merah segar, ekstrak bubuk halus bawang merah, hingga bibit bawang merah yang bisa kamu tanam sendiri di kebun atau halaman rumah. Caranya kamu bisa klik keranjang, lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini. Lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke Sobat Sehat, next kita lanjut bahas dosis konsumsinya ya. Untuk orang dewasa, umumnya sekitar 1-2 siung bawang merah per hari dalam kondisi segar. Untuk anak-anak di atas 5 tahun, cukup 0,5-1 siung kecil yang dicampur dalam makanan. Untuk lansia, dosisnya sama dengan dewasa, namun perlu memperhatikan kondisi lambung dan penyakit penyerta. Konsumsi berlebihan bisa menyebabkan gangguan lambung seperti perih atau kembung. Bagi penderita gangguan lambung seperti maag berat atau GERD, konsumsi bawang merah mentah sebaiknya dibatasi karena dapat memicu iritasi. Bagi penderita gangguan pembekuan darah atau yang sedang mengonsumsi obat pengencer darah, sebaiknya konsultasi terlebih dahulu dengan dokter, karena bawang memiliki efek antiplatelet ringan. Untuk cara menanam bawang merah di rumah, pilih umbi yang sehat dan tidak busuk. Siapkan tanah yang gembur dan kaya bahan organik. Tanam umbi dengan posisi ujung tunas menghadap ke atas, sebagian umbi tetap terlihat di permukaan tanah. Siram secukupnya setiap hari tanpa membuat tanah terlalu becek. Dalam waktu sekitar 60 hari, bawang merah sudah bisa dipanen ketika daunnya mulai menguning dan rebah. Menanam sendiri bawang merah di halaman rumah bukan hanya menghemat biaya, tapi juga memastikan Anda mendapatkan bahan yang lebih segar dan bebas bahan kimia berlebih. Dengan perawatan sederhana, siapapun bisa melakukannya. Jadi, sekarang kita tahu bahwa bawang merah bukan sekadar pelengkap dapur. Di balik aromanya yang khas, tersimpan potensi besar untuk membantu menjaga kesehatan tubuh secara alami. Tentu saja, konsumsi harus tetap dalam batas wajar dan tidak menggantikan pengobatan medis utama. Jadikan bawang merah sebagai bagian dari pola hidup sehat, bukan satu-satunya solusi. Semoga informasi ini bermanfaat dan bisa menambah wawasan Anda tentang khasiat tanaman herbal alami yang ada di sekitar kita. Terus jaga kesehatan, karena kesehatan adalah investasi terbaik untuk masa depan. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like, share, dan subscribe channel Health is Important. See you on the next video.